Esei no ta bèrdat. Esaki ta un responsabilidat di e minister di Finansas. E ta un responsabilidat di minister di Finansas i tin un lei, tin dos lei ku Banko Sentral a traha pa gobièrnu di Aruba ku si nan lo a drenta na vigor awe, e minister di Finansas lo tabata tin e outoridat pa pone un máksimo na e fees ku banko ta kobra i pone regla over di e manera ku nan ta kobra fees. Oke, tabatin dos lei ku Banko Sentral a prepará, básikamente Banko Sentral a prepará tres lei pa e betalingssysteem. Un di nan tabata e e lei pa e banko, e kuenta bankario pa tur hende i tur empresa. Esei tabata un ku ta mi responsabilidat. Mi a perkurá pa nos a traha riba dje. El a wòrdu aprobá dor di Konseho di Minister i el a bai e Raad van Advies. E dos leinan aki no a drenta na vigor ainda, esunnan ku ta kai bou di responsabilidat di Minister di Finansas. Dus e ta un responsabilidat di e Minister di Finansas i no di e Minister di Ekonomia. Dus pasei Banko Sentral a traha e dos leinan ei, kaminda bo ta wak klaramente den e definishon de minister ta de minister van Financiën. Dus e ku minister di ku Xiomara Maduro ta ta pretende awor ku e no tin nada ke ber i ku mester bai papia ku e minister di Ekonomia ta den kaso aki un hilaridat. Mi ta mi ta mi ta lamentá esaki pasobra mi sa ku nos ta den kampaña pero nos mester keda serio si i keda informá e pueblo debidamente. Wak mi no ta kore pa e diskushon, mi ta mi ta mi tin un responsabilidat komo minister di Ekonomia i lo pasei mi ta kinan i lo mi sigui duna kara tambe riba e topiko aki. Pero e responsabilidat, e promé responsabilidat den e kaso aki ta na e minister di Finansas i minister Xiomara Maduro ta e minister responsabel pa e dos leinan aki. Ku si lo a wòrdu aprobá di sèptèmber aña pasá, nan a wòrdu entregá. I te awe nan no ta aprobá. Dus, I dikon? No, esei, esei mester puntra minister di Finansas. E no, Pakiko, e no a pakiko, present'é na Staten mi? E no ta presentá na Staten. Dus mester papia ku minister di Finansas, puntr'é dikon e no a perkurá ku e lei aki ta aprobá awe. I si ta aprobá, awe nos no lo tin e e debate aki, pasobra e lo e lo tabata tin e outoridat pa pone tur e reglanan, artíkulo 38 di e lei ta bisa ku e tin e outoridat pa pone regla na instansianan ku ta ofresé servisionan di pago, manera e bankonan. I e di dos lid, òf ta e promé òf di dos lid ta bisa ku e por pone e vergoeding, dus e máksimo rekompensa ku nan por puntra pa ofresé e servisionan di pago. Dus lo bo por pone regla i e máksimo porsentahe. Awor aki Cuba ta sali, mi ta kere korektamente menshonando e porsentahe i ku esaki ta bai oumentá e gastunan, pero E minister di Finanzas a haya un kos presentá ku e por ehekutá. I esaki no a tuma lugá. Dus ya, pa awor aki tir'é riba minister di Ekonomia, e no ta korekto.